Conto nèka, sampèyan mon andi' manto, Pak. Conto. Sampèyan andi' manto, duwâ'. Andi' binè, andi' ana', raddhin, glowing. Sèttongnga bâdâna nga' Via Valen. Abu, è dimma nemmowana neng Karanganyar? Sèttongnga padâ bân Dewi Persik. Pas amanto sampèyan, manto sè partama ustad, manto sè nomer duwâ' Pak Camat. Ra-kèra sè èkabhânta bân sampèyan ka tatangghâ, sè èkadhungngèng, napa Pak Camat, napa ustad? Lha arè la peddhâng jhâ' ta' bârâs. Jhân ghi' bhuru ngoca' cerdas. Sè abhânta to'-koto' lebbi bu-ibu sè akodhung mèra. Jhâ' tersinggung. Sè akodhung potè, ato'-koto', "Yu, yu, tao, yu, apa? Tang manto Pak Camat." "Camat dimma?" "Kobâna, yu. Orèngnga ghântheng. Asapatuwân malolo. Enga' Raffi Ahmad, adasiyân, acalana'an." Èkabhânta ka bârâ' ka tèmor, polana andi' manto Pak, berarti sampèyan mèlè, kemma ango' andi' manto madhâteng dhunnya bân andi' manto madhâteng ghânjhârân. Tapè sampèyan sè èkacarèta Pak Camat. Mon andi' manto ustad, sè jelas ghânjhârân bâdâ, Pak. Anapa? Ustad bisa adu'aaghi na' poto, ustad bisa adu'aaghi bângatowa, ustad bisa mengembangkan ilmu agama, walaupun ngajhâr tika ta' bâjâr. Ustad nèka luar biasa, madhâteng ghânjhârân. Ghân aladhinè manto ustad luar biasa. Memang ta' patè madhâteng pèssè, mon teppa' ka sè ta' kreatif. Coma ustad nèka rata-rata kreatif, Pak. Bâdâ ustad nèka kreatif dâ' remma, salaèn ngajhâr ghi' atanè, marè atanè ghi' adhâghâng pentol. Ghi' adhâghâng mi ayam. Camat ta' mungkin adhâghâng mi ayam. Ta' mungkin adhâghâng pentol, gengsi la. Ghi napa bhunten? Adasiyân ka bârâ' ka tèmor, ngèbâ mobil plat mèra, mobil dinas. Ka bârâ' ka tèmor, ka rajâ ka lao', bârâmpa ghâjina Pak Camat? Palèng sekitar 7 juta. 7 juta jiyâ la poko' la. Ka bârâ' ka tèmor, ka rajâ ka lao'. 7 juta èkabhunga. Dhâddhi mon bâdâ camat, dhâddhi camat 3 bulân, pas mellè trek tello'an, arèya ta' maso' akal, jiyâ palèng ollè ngèco'. Ghi napa bhunten? Ghâjina 7 juta. Ustad mon teppa' ka sè tèngghi, atanè, adhâghâng bhâko, adhâghâng nèka, adhâghâng mi ayam, pon mi ayam ghâllu. Saarè panghasèlanna mi ayam bân pentol 500.000. Sabulân 15 juta. Sogiyân, kèng sè adhâghâng pentol dâlâ enga' buri'na soplughân golèn, Ustad. Èngghi napa bhunten? Dan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ nèka mon jhât lakar abâ' cerdas, mestinya nyarè manto sè mabânnya' ghânjhârân, èngghi mon bisa sè bisa madhâteng, jangan dhunnya diutamakan, karena dan kaulâ sareng ajunan sadhâjâ akan kembali dâ' ka Allah Subhanahu. Rèh, sampèyan abangon roma yang akan ditinggali selamanya atau abangon roma yang akan ditinggalkan selamanya? Dua pertanyaan. Sampèyan sibuk ka bârâ' ka tèmor, ka rajâ ka lao', sè palèng èbângon kaadâ' bân sampèyan, napa roma yang akan ditinggalkan selamanya atau rumah yang akan ditinggali selamanya? Yang akan ditinggali selamanya. Tapè buktèna dhing entar ka masjid nyabâ' sombhângan nyarè pèssè sè palèng kènè'. Bâdâ rèng mènta amal pèngghir jhâlân, amal, amal sowarghâ èsal-sal dompètta nyarè pèssè 2.000 rupiah. Tapè mon aghâbây roma ngabi' 500 juta, 1 M satengnga, 3 M, bahkan kanca ghulâ neng Mekkasân nèka. È lem romana bâdâ kolam rennang, Pak. Ngabi' 7 M. Ghenna' bân kolam rennang, napreng sabârâng. Masya Allah, ca'na ghulâ. Luar biasa rèng aghâbây roma, aghâbây roma sowarghâ neng è dhunnya. Tapè sowarghâ è dhunnya ta' menjamin sowarghâ neng alam. Sampèyan ka Malaysia, tojjhuwânna ca'na sè ghi' bhuru. Jujur, lho. Abângon kaangghuy roma setelah kematian. Abângon roma kaangghuy yang ditinggali selamanya. Ollèna pèssè di Malaysia, bârâmpa persen sè èkasadhâka, bârâmpa persen sè èghâbây roma? Torè, jawab. Bânnya'an sè èghâbây. Sè èkasadhâka palèng mon ollè 100 juta, kor dâpa' 50.000. Mon dâpa', ah, nèka jujur nè. La ngabâlâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mon lakar cerdas, pabânnya' sempenan rekening akhèrat, pabânnya' tabungan akhèrat, ka sadhâka, ka pesantren, ka masjid, ka madrasah, bi-lebbi panangghâ' pangajiân bân èn-laèn enga' mangkèn panè. Nèka Pa' Suda bân Pa' Dul Hasib nèka tamaso' orèng cerdas. Anapa? Nyadhâkaè bângaseppo. Bânnè karo bângaseppo sè cellep, sè nyadhâkaè jhughân rajâ ghânjhârânna. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ mangotip sèttong hadis neng kitab Hujjatu Ahli Sunnati wal Jamaah, karangan Syekh Ali Maksum, kassa' Kanjeng Nabi adhâbu, sèttong hadis, au kama qal, "Ya Ali, tasaddaq ala mautak." "Li, Ali," dhâbuna sè Kanjeng Nabi dâ' ka mantona, "Bâ'na mon bâdâ rèng matè, sadhâkaè, Li." Anapa polana? "Fa innallaha yaj'alul malaikata yahmiluna sadaqatil ahya'i ilaihim." Bâdâ malaèkat khusus sè ètugas madâpa' ghânjhârânna rèng odi' èpadâpa' ka rèng matè, nga' mangkèn nèka. Dhing la dâpa' ka almarhumah sè è budiyân nèka. Napa? Ghânjhârân dhing la dâpa', ghânjhârânna Fatihah, Yasin, ghânjhârânna jhâjhân. Nèka jhâjhân la bânnya' karè pèrèngnga. Dâpa' kabbhi ghânjhârân nèka. Ghi' ta' lowang la dâpa', napa polè palobâr. Dâpa', dhing la dâpa' ka almarhumin sè èkholèn, è kèyaè sè èkèrèmè Fatihah. "Fayafrahuna asyadda ma yafrahuna biha." Rèng kobhur nèka lebbi bhunga ètèmbhâng bhungana rèng dhunnya. Sampèyan paman bâdâ telpon di Malaysia. "Mat, Teh, gu Teh, apa, Cong?" "Ya, engko' akèrèman pèssè, Teh." "Bârâmpa, Cong?" "Sakonè' 700 juta." Masya Allah, sè nompa' sepèda, makè jhâlân dâ' tèmor, jhâlân tol-tol. Entar ka rekening, entar ka bank, ngebbut, makè kan-macem ètabrak. Dârina bhunga polana bâdâ pèssè 750 juta. Orèng kobhur èsadhâkaè ghânjhârân lebbi bhunga ètèmbhâng pèssè 750 juta. Lebbi bhunga ètèmbhâng pèssè 1 triliun. Masya Allah, luar biasa, Pak. Dârina bhunga pas dâ' remma, bhuju' emba kabbhi lem kobhur èkèrèmè ghânjhârân. Faqalu, "Allahummaghfir liman nawwara qabrana." Ya Allah, sapora'aghi abdhina dâ' ka orèng-orèng sè matèra' kobhurân abdhina, sè nyadhâkaè abdhina, sè atahlillaghi abdhina. "Wa basyirhu bil jannati kama basyarana biha." Orèng kabbhi sè hadir ka pangajiân, sè ramèyaghi ka pangajiân, pabhunga'aghi, paso'aghi sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Nèka carana, ma. Mangkana dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ neng era digital mangkèn panèka. Bâdâ panyakèt corona, bâdâ COVID-19 dan lain-lain sebagainya. Nèka teguran dâri Ghustè Allah, abâ' nèka korang semma' ka Allah. Pabânnya' maca istighfar. Orèng lambâ' nèka ta' bânnya' dokter, ta' bânnya' bidan maso' ka dhisa. Mangkèn bidan maso' ka dhisa, panyakèt sajân, anapa? Abâ' mangkèn sajân lebur ka dhunnya, sajân loppa ka Ghustè Allah. Lebbi-lebbi bulân nga' mangkèn. Bhuju' lambâ'. Bhuju'-bhuju' nèka mon maca shalawat, can satoju'ân, 10.000, Pak. Entar ka sabâ, nyongngo' rèng atanè bhâko. Maca shalawat, palèng sakonè' 10.000. Entar ka langghâr lom-koloman, palèng sakonè' 10.000. Shalawat bân istighfar. Entar ka dâpor nyongngo' sè binè' asa'-massa', maca shalawat 10.000, ta' jâgâ, ten. Mon na'-kana' mangkèn, masya Allah. 5 jam, 7 jam ta' jâgâ. Bânnè maca istighfar, amaèn lar-olaran. Bhender? Amaèn Facebook, amaèn YouTube. Mangkana kaulâ mator ghi' bhuru. Dâ' ka kèyaè. Kèyaè sè bâdâ è dâlem ka'dissa'. Ta' langkong nyo'on sapora. Mon rèng lambâ' nèka lako maca istighfar, maca shalawat, mangkèn sibuk bân media sosial. Èngghi napa bhunten? Mon santrè lambâ' ka bârâ' ka tèmor ngèppè' kètab dhing molèyan. Ngèbâ kètab Fathul Mu'in, Fathul Wahhab, Kifayatul Awam, dhâng sabârâng. Mon santrè mangkèn napa sè ètegghu', sè bânnya', sabâgiyân bânnè pas kabbhi. Sè èbukka' Fathul WhatsApp, Kifayatul Facebook. Bhender? Fathul Instagram. Sèsana terros asambhung, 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 dâpa' ka attas, asambhung kalabân Asy-Syaikh Al-Googliyah wal YouTubiyah. Bhender? Dhing la dâpa' nga' ghânèka cem-macem, ma'. Mon teppa' ka tayangan pangajiân, bagus. Teppa' ka tayangan tausiah, bagus. Tayangan pendidikan, bagus. Tapè mon sè ècongngo' orèng TikTok rèng sabârâng, kas. Rosak ta' rosak? Sehingga mentalla na'-kana' mangkèn harus lebih dijaga, lebih diperhatikan dâri orèng seppo. Anapa? Karena memori na'-kana' la èsèrèng sabhârâng. Mon lambâ' memori èssè Qur'an, èssè kètab. Mangkèn rèng sabhârâng sè maso'. Mangkana ngèrèng, abdhina sareng ajunan sadhâjâ mon terro asambhungnga sareng Rasulillah, terro asambhungnga sareng Ghustè Allah, lha nèka memori sè bâdâ è otek nèka èssè'è kalabân kaimanan bân pangatako' dâ' ka Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mon enga' ka matè, bâdâ sèttong dokter nyamana Dokter Komaruddin è Jakarta. Nèka sampèyan jhâ' pang-ghâmpangngaghi matè, Pak. Adhu, sè pentèng ko' la maca istighfar, tekka' karo samènggu sakalèyan, jhâ' cem-macem. Bâdâ Dokter Komaruddin neng Rumah Sakit Islam neng Jakarta. Sè Dokter Komaruddin nèka nanganè orèng sè maso' matè, èntarè ètalkèn, èmaca'aghi la ilaha illallah. Dhing bâdâ orèng sakè' sara èntarè. La ilaha illallah. Enca'na Dokter Komaruddin. Orèng sè sakè' sara neng Rumah Sakit Islam nèka sè bu orèng, ètalkèn lafal la ilaha illallah, sè atoro', sè ngoca' la ilaha illallah, dâri 1000 orèng ghun karo 70 orèng. 930 orèng dâri pasien yang sudah sekarat di Rumah Sakit Islam, dhing ètalkèn lafal Allah, bânnya' ta' ajâwâb. Bâdâ sè ajâwâb nè-bânnè, jâ. Torè, Ma', empèyan maso' sakè' sara, Ma'. Maca kalimat tauhid. La ilaha illallah. Mon sakè' sarana, Allah, awèng. La ilaha illallah, ajâwâb bakso. La ilaha illallah, pentol. Matè nyangko' kalimat bakso bân pentol. Èpentong ta' èpentong bân malaèkat? Èpentong ta' èpentong? Arapa sè bâdâ è otekka bakso bân pentol malolo? Dhâddhi dâ'remma kèyaè, orèng ma' husnul khotimah nèka ta' ghâmpang, tidak semudah membalikkan telapak tangan. Oleh sebab ka'dinto, ayo kita bentengè imanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sopajâ abâ' matè husnul khoti-. Dhâbuna kèyaè sè ghellâ', ta' sè bhâjingan, ta' sè rèng tanè, ta' sè kèyaè, ta' sè pejabat. Padâ ta' ètemmo matèna, Ma'. Ghi napa enten? Ghi mon la karè kasokanè bân Allah, bhâjingan tengngè, matè husnul khotimah, insyaallah sala. Sabhâligghâ makè la tètel ustad, mon èparèngè musibah, ta' nyangko' Islam bân iman, abo, èpor-tappor bân malaèkat. Hadirin para undangan sè samè-samè molja tor èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto, ngèrèng abdhina sareng ajunan sadhâjâ neng zaman-zaman milenial nga' mangkèn panèka, tantangan keimanan lebbi berrâ' jhâu ètèmbhâng bâ'-emma'na ghulâ bân sampèyan. Jhâu. Ghi' lebbi ghulâ mangghi'in sèttong riwayat, satu kisah neng-neng sèttong katerrangan. Orèng ka'dinto, Ma', mon lebur nangghâ' pangajiyân, nèka peluwangnga maso' sowarghâ rajâ. Orèng lebur apolong bân olama, lebur ngèdingngaghi dhâbuna olama, peluwangnga maso' sowarghâ sanget rajâ. Suatu ketika bâdâ sèttong orèng binè'. Sè orèng binè' nèka soghi, Ma', emmassa ghiluwân. Andi' ana' binè' sèttong, awasiyat ka ana'na. Dâremma wasiyatta? Bhing, èngghi, Bu, engko' mon matè, Bhing, tang dhunnya rèya, yâ, tang warisan, tang dirkat. Arèya sènga' jhâ' ghâbây roma malolo. Jhâ' ghâbây motor malolo. Sabâgiyân panangghâ' pangajiyân. Kolèn sènga' ko', Bhing, yâ. Èngghi. Nangghâ' molodhân, yâ? Èngghi. Pas matè, Pak. Dhing la matè sè ibu ghellâ', pas ana'na rèpot sè mellèya ghellâng. Rèpot sè mellèya kalambhi, èkaloppaè sè nangghâ' pangajiyân. Di-budina bâdâ rèng amolod ngèntarèn, acampo molodhân, pas toju' neng è budi, ampon la, acampo mahallul qiyam, pangajiyân, sampè' marè. Molè ka romana tengnga malem pas amèmpè. Amèmpè nganalè'èn orèng-orèng ahli sowarghâ èghiring bân malaèkat rombongan sowarghâ bèlok kanan, sementara orèng-orèng ahli naraka bèlok kiri. Lah, sè binè' nèka noro' rombongan sowarghâ sè lem mèmpèn. Terros maso'-maso', dâpa' ka sowarghâ pernah, cè' pernah narassana, nèng lem mèmpè. Dhing la dâpa' ka sowarghâ, pas padâ dhâk-ondhâk tèngghi tèra'. Noro' ongghâ ghânèka, Pak. Rombongan sè pangajiyân karo ongghâ ka attas, noro' bunte' rèng binè' ghellâ'. Dâpa' ka nga-tengnga, wah, malaèkat èurus. Dâmma'a kakè, Bhing? Noro' rombongan ka attas. Dâmma'a? Ta' onèng ka sè ka attas. Kakè ta' andi' tiket, ding. Arowa rombongan sè ongghâ ka attas, marè nangghâ' pangajiân kabbhi. Kakè ghun karo ngampong berkat. Sala adâ' iyâ ghi' toju' neng du-paddu. La bâli-bâli pas ngèdhing, ma'. Ngèdhing kalagghu'na pas langsung mèkkèr, "Pola engko' polana ta' dhuli nangghâ' pangajiân." Akhèrra pas nangghâ' pangajiân nyambelli sapè ngonjhâng è kèyaè. Èrajâin, pon. Pon, totop lekkas, marè pangajiân ghânèka. Pas amèmpè polè, orèng èghiring kabbhi. Sè ka sowarghâ kanan, sè ka naraka kiri. Orèng ghânèka maso' sowarghâ. Terros ongghâ ka dhâk-kodhâk, ka tangghâ, ongghâ, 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 dâpa' ka tengnga ètanya'aghi bân malaèkat. "Dâ'emma bâ'na, Wing?" Entara ka attas malaèkat, "Amon satèya mangkat, Kè. Satèya bâ'na andi' tiket." Terros ka attas, Pa'. Dâpa' ka attas, pas bâdâ roma cè' rajâna. Ghântheng berlapis emas. "Buh, romana sapa rè? Masa' romana bupati?" Masa' romana presiden? Ding la dâpa' ka dâlem, è lem roma, pas katemmowan bân embu'na. Embu'na sè la matè. "Lho, Bu', ma' bâdâ è ka'anjâ sampèyan?" "Iyâ, Bing, sakalangkong, Bing, sakalangkong, sakalangkong sè rajâ." "Adâ' remma, Pa', Bu'?" "Alhamdulillah, sabâb emba'an ngènga'è ka tang pessen, ka tang wasiat, ghârâ-ghârâ engko' èsalamettè nangghâ'aghi khol bân pangajiân, satèya engko' bân Ghustè Allah èparèngè roma sè perna. Asalla engko' èsalkèta'aghi." Mangkana dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ palebur ka Islam, pacinta ka Islam, mendarah daging dalam akidah kita, bagaimana Islam jhâ' sampè' lepas dâri atèna abdhina ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma, Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, salaèn dâri ghânèka, Pa', bânnè karo pangajiân malolo, bhâjângnga jâgâ, Pa'. Mon karo nangghâ' pangajiân ta' abhâjâng, jhâ' cem-macem. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Manossa ghu'-lagghu' sè èhesab kaadâ', sè èurus kaadâ', jhâ' sakèng paspor, napas bhâjâng. Bhâjâng, mon bhâjâng teppa', insyaallah. Mon la bhâjâng ta' bèrès, sè laèn ta' bèrès, Ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Lebbi bhâjâng sobbhu. Kaulâ atanya'a ka sampèyan, masjid neng-enneng è Karanganyar nèka lho, mon sobbhu kemma bânnya' orèngnga bân karpetta? Bânnya'an karpetta ghi? Neng Indonesia, rata-rata lebbi è Madhurâ. Mon bu-sobbhu palèng mon dâpa' satengnga sop, dhâng-kadhâng karo tokang adânna kadhibi'. Bhender? Anapa? Mungkin carana adân kalèro, Ma'. Bânnè adânna sè kalèro, adânna bhender, carana adân korang teppa'. Mon è Mekka, buh, pol 3.30 la bâdâ è masjid kabbhi, Pa'. 3.30 sabellun sobbhu pon abhâris, mangkat kabbhi. Adâ' remma, carana adân mon è Mekka, Arab, laènna, pandâ' an-naum karo. Contona, "As-salatu khairum minan naum." Nèka mon adân bârâ'. Ca' Madhurâna, "As-salatu," dhinèng salat, "khairun," panèka lebbi bhâghus, "minan naumi," ètèmbhâng tèdung, pandâ' tèdungnga. Mon è ka'anjâ laèn, "As-salatu khairum minan naum." Dhinèng bhâjâng lebbi bhâghus ètèmbhâng tèdung. Adâ' bhâjâng ngala' sapo. Pateppa' ka sè binè' sè cengngel, "Ka', Ka'." "Apa, Lè'?" "Bâi ngala' polè, ngala' polè." Iyâ bhender, sobbhuna pokol 9. Jhâ' la padhâng sobbhu 4.30 ghi' ngecas polè. Adâ' jân loyo. Dhâddhi, dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sobbhu nèka penting, Pak. Karena kita awal terbitnya matahari, semestinya ibadah nèka biyaki. Pabânnya' maca shalawat, pabânnya' maca waqiah, mèlè rezeki berkat dari Allah Subhanahu. Bân ketika bu-sobbhu nèka Allah Ta'ala ngèrèm duwâ' malaèkat. Sè malaèkat nèka adu'aaghi sampèyan. Napa du'ana malaèkat sè duwâ'? "Allahumma a'ti munfiqan salafa, khalafa." Nèka, bâdâ malaèkat duwâ' sè èkèrèm nèka. "Allahumma a'ti munfiqan halafa." Ya Allah, orèng sè asadhâka arè samangkèn, parèngè ghântè sè bânnya'. Nèka malaèkat sè partama. Malaèkat sè nomer duwâ' adu'a, "Allahumma a'ti mumsikan," napa nyamana? "Talafa." "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, orèng sè arè samangkèn sè cerrè', sè ta' lebur asadhâka, pabangkrutaghi, Ghustè. Bân arè ghânèka. Mangkana sampèyan palambâ' bân arè. Jhâ' ngantos tèngghâl sossa. Èngghi napa bhunten? Yâ, dhâng-kadhâng mon rèng Bunangka, è Bunangka nèka, compo'. Sè acabisa ka kèyaè, ngantos mon la bânnya' rèng sakè'. Nyo'on barokah kèyaè, apa? Eppa' matèya. Nyo'on barokah kèyaè, apa? Mangkadhâ ka Malaysia rajâ otang. Mon ta' rajâ otang, ta' acabisa ka kèyaè. Artèna kèyaè ghâbây ban serep. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros pangajiân. Dhâddhi ngèrèng dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ iman jâgâ, ibadah pateppa', ka tatangghâ pabâ. Bhender napa bhunten? Mangkana ca'-bâca'an pabânnya', sholawat bân èn-laènna, bân èn-laènna. Nèka bânnya' maziyat tersendiri. Pas polè, ngghi kan lakè' kabbhi, ta' ghi? Sampèyan mon andi' binè bâk cengkal, Pa', jhâ' kol-tokol binèna. Kor ta' cè' sarana. Lebbi cerèmè karo. Karo dhâddhi, anu, Pa', penolak, Pa'. Sampèyan andi' binè cerèmè, insyaallah sampèyan nèka dârâjhâddhâ èangka' bân Ghustè Allah. Kan bâdâ rèng binè' dhâng-kadhâng lebbiyân bân KPK. Kalowar sakejjhâ' èurus, begini, begitu, begini, begitu. Cek, cek, cek. Bâdâ tadâ'? Klik, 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 klik. Torot ghânèka, sampèyan mon sabbhâr èangka' dârâjhâddhâ bân Ghustè Allah. Bahkan romana sampèyan ta' kèra èentarè jin. Mon andi' binè cerèmè. Masa ka'dinto, Kèyaè, bâdâ carètana. Carèta ta' carèta? Bâdâ orèng andi' binè cerèmè, sara. Sè lakè' nè dâlâ pelengngen. Dâteng abâlânjhâ, abâ' la kalowar pello konèng, dâpa' ka roma, ghi' ta' toju', la ècaramaè. Dung-tèdungan ècaramaè, aroko' ècaramaè. Akhèrra sè lakè' nèka pas stres. Adu, dâ' remma rèng ko' ta' nyaman tèdung, èpidatoin mano. Molaè ghellâ' ollè bârâmpa juz, lè. Ta' bettah pas mèkkèr polana binè jhâ' jungka'aghi ghellem somor, Bu. È budina romana bâdâ somor, lo' engghân lè' dâdân. Wah, èajhâk. "Ayo, Lè', noro' engko', Lè'." "Apa, Ka'?" "Noro' ka budina roma." Dâpa' ka budina roma, jungka'aghi, jhâbbu. Ghâgghâr ghellem somor, pas atowat sè binè'. Jhân dhâddhiyâ pidato. Korang ajhâr, matana gheppa'an majân bhuju. Ngorèng nyontra kilo. Jhân dhâddhi. Sè lakè' terro ko'-roko'na tennang, ngoca' è attas, "Merdeka." Adâ' la cobâna. Ko'-roko'an la sè binè' bâdâ dâlem somor, neng è romana, ko' tennang, tennang, tennang. Ding lem-malem maso' maghrib pas enga' sè lakè'. Adhu, tang nè'-binè' èsabâ' dâlem somor lebbi satengnga arè. Mon pas matè dâ' remma dhusa. Adhu, nèser cellep dâ' remma. Iyâ bhender ngèr-ngèr, tapè kan bâdâ manfaatta. Mon pas dhâggi' ojhân cellep, apa sè ghu'-ghângghu'? Ènca'na sè lakè'. Terinspirasi dâri hal ka'dinto, pas ngala' tampar, Pak. Tampar èontallaghi ka dâlem somor. Jhâbbu. "Ya, Lè', tampar, Lè'. Ongghâ, Lè'. Ko' nèser ka bâ'na kèr-pèkkèr. Apa? Ghujun apa?" Jhân dhâddhi, Babu. Dhi-budhina èangka', Pak. Ding èangka' ka attas maso' maghrib. Tajo' berrâ'. Ma' berrâ' alè'. Ding èangka', èangka' dâpa' ka attas èambâ'. Ternyata sè kalowar bânnè binèna. Pas bâdâ jin celleng molos. Matana enga' pèrèng mèra. Sèyong rajâ. "Buh, sapa rè?" Pas ngoca' sè jin, "Ghulâ jin neng somor nèka." "Buh, ma' bâdâ kanjâ sampèyan?" "Èngghi, ghulâ lebbi 1000 taon bâdâ neng somor nèka. Molaè sabbhân ta' taman kalowar ghulâ, kèng mangkèn ghulâ kalowar." Ètanya'aghi, "Dâ' remma nè'-binè' ghulâ?" "Binèna sampèyan è bâbâ sehat. Binèna sampèyan salamet. Kèng ghulâ sè ta' nyaman, sè stres, tèghâl ghulâ sè nyèmpang abâ', yâ." Cerèmè ghâllu binèna. Dhâddhi makè jin, mon cerèmè, nyèmpang ta' bettah, Ma'. È somor nèka la 1000 taon jin nyèmpang. Mangkana sampèyan mon andi' binè cerèmè sabâ' è romana, ta' osa maca Ayat Kursi. Jin nyèmpang kadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin para undangan sè sami-sami molja tor èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto, ngèrèng abâ' ka'dinto berpikir cerdas, berpikir realistis, jhâ' masa depan sè saongghuna èngghi ka'dinto bâdâ neng alam ahè. Cuman orèng mangkèn kan rebbhu' nèka, nèka, nèka. Ta' napa mungkin tojjhuwân akhèrat, ta' napa. Tapè mon untuk tojjhuwân dhunnya malolo, alangkah bodohnya, alangkah goblok. Sampèyan dhâddhi rèng soghi, ta' napa. Ngèrèng Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Dâ' ramma Sayyidina Abdurrahman bin Auf, soghina nèka, Ma', sahabaddhâ Kanjeng Nabi, kekayaannya mon jhâ' kèngèng èbitong mangkèn 4 koma triliun. 4.500 miliar. Tapè ketika Abdurrahman bin Auf sèdhâ, dhunnyana èwakopaghi kaangghuy perjuangan Islam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sayyidina Utsman bin Affan sampè' mangkèn nèka asetnya ghi' bânnya' è Mekkah, è Madinah. È Madinah tanana èjâriyâ'aghi, èwakopaghi kaangghuy kepentingan Islam. Dhâddhi beliau makè la sèdhâ, ghânjhârân terros mengalir. Lha nèka sè malarat ètèrowa. Ghi napa bhunten? Sampèyan nyabâ' ka masjid, dhâddhi sodako jâriyah. Selama masjid ghi' bâdâ rèng abhâjâng, ghânjhârân terros mengalir. Nyombhâng ka madrasah, dhâddhi sodako jâriyah. Kèng sènga', mon bâdâ sodako jâriyah, jhughân bâdâ dhusa jâriyah, Pak. Seimbang nèka, lè. Napa? Mon sodako jâriyah jelas. Bângon embong, aberri' sombher aèng, maghili aèng, sodako jâriyah. Tapè bâdâ sè mangkèn sè palèng bahaya, dhusa jâriyah. Napa contona? Facebook. Sampèyan mamana rajin a-TikTok. Pas èsabâ' ka Facebook. Rajin sampèyan atobhât, kèng videona pagghun nyebbhâr ka bâr-salèbâr. A-TikTok mokka' aurat, abhângkang, selama ècongngo' bân orèng sadhunnya, makè la matèya bârâmpan ratos taon, pagghun dhusana dâpa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka dhusa jâriyah nèka, nèka harus kita jâgâ. Sampèyan ca' ngoca'in orèng neng è Facebook, ca' ngoca'in kèyaè, ca' ngoca'in ustad. Makè sampèyan la atobhât, tapè tolèsanna pagghun èbâca bân orèng, ka'dinto akan terus mengalir kepada kita. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena dhâbuna Allah neng Qur'an, "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin." Inna, saongghuna sèngko', nahnu, sèngko', nuhyil mauta, bhâkal maodi' orèng-orèng sè matè. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sakabbhiyânna kalakowanna manossa, bânnè kalakowanna malolo, akibatnya, lampetta. Nèka kabbhi bân Allah ècatet dan akan dimintai pertanggungjawaban neng ajunan Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Nanti sampèyan mon aghâbây kabhâghusân, masalan, sampèyan è ka'anjâ pertama kali nangghâ' pangajiân, pas ètoro' bân tatangghâ, ètoro', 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 sampèyan matè ollè 500 taon, ghânjhârân terros mengalir. Sabhâligghâ sampèyan ka'anjâ merintis kajhubâ'ân, kajhubâ'ân napa bhâi? È ka'dinto sobung kajhubâ'ân. Tapè sampèyan pertama kali menyebarkan, ètoro' bân orèng, ètoro', ètoro', maka sampè' kiamat, dhusana èpèkollaghi ka sè pertama yang nyebarraghi. Kènga'è nèka, Pak. Kita harus hati-hati. Contoh, sampèyan arasanan, Pak. Enjâ' ma' kaè sè apidato, ro anu, anu, akoto' ka bhâreng. Sè sakassa', iyâ, iyâ. Sèttong akoto' polè, ma' kaè sè anu, ro anu, anu. Aro kèng ta' ghenna, terros èkoto', sampè' rèng 10, 20 sè ngèdhing. Akhèrra sampèyan sè pertama to'-koto' mènta sapora ka ghulâ. "Nyo'on barokah, Kèyaè, nyo'on sapora." "Napa?" "Ghulâ sabbhânna rasanan ajunan." "Èngghi pon èsapora." Bânnè pas marè dhusana panèka, Pak. Dâ' remma. Mon kèng sè ato'-koto' sè ngèdhing nèka nyebbhâr ka man-kamman, sampèyan makè la mènta sapora, pagghun èkèrèm dhusana, Pak. Di dalam harus diredam semua. Karena neng Qur'an ini jelas, "Wa atharohum." Lampetta dâri kabhâghusân atawa kajhubâ'ân, semuanya akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin para undangan sè sami-sami molja tor èmolja'aghi sareng Allah, dhâddhi ngèrèng abâ' upayakan selalu enga' ka matè. Bân selalu berupaya kadhi ponapa abâ' matèna husnul khotimah, di antarana èngghi ka'dinto jâgâ akhlak dâ' ka Ghustè Allah, jâgâ akhlak dâ' ka Rasulullah, jâgâ akhlak dâ' ka ulama, lebbi-lebbi jâgâ akhlak dâ' ka orèng seppo. Malar mandhâr abdhina ajunan sadhâjâ termaso' ommaddhâ Kanjeng Nabi sè maso' sowarghâ tanpa hisab. Karna Kanjeng Nabi adhâbu neng kètab Riyadhus Shalihin, "Sulusun min ummati yadkhulunal jannata bighairi hisab." Sapertellon dâri tang ommat bhâkal maso' sowarghâ tanpa èbitong ghâllu amalla. Moghâ-moghâ termaso' abdhina bân ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Karna mon èbitong bân malaèkat, yakin kaulâ, 100.000% bânnya'an kajhubâ'ân. Tapè mon bân Allah èparèngè maso' sowarghâ, èngghi mon Allah kasokan. Masa apa unju' rasa sini? Kaadilan dâri Ghustè Allah. Mangkana pènta rahmat Allah. Pènta. Pabânnya' maca marè abhâjâng, "Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirna minan nar," mon berjamaah. "Ya Allah, salamettaghi dâri naraka. Salamettaghi dâri naraka." Nèka pabânnya' bân sampèyan. Nyo'on rahmatta Ghustè Allah. Sè bisa mamaso' sowarghâ abdhina ajunan sadhâjâ bânnè kalakowanna ibâdâ malolo, tapè rahmatta Ghustè Allah. Saka'dinto sombhângan dâri abdhina, karna bâkto ka'dinto ampon cokop malem. Sareng du'a.